إما يبلغن عندك الكبر. Ekzon ók, ar duizon ók. فلا تقل لهما أف. Wallahi, hoi no fari ó bái. Añár zindigi añí añár maa bafore ki hoi, hoi no fari. Ehón mori zai bái, hoibálla yó, maf saibálla yó fursot nai. Salam diyaré, salamor juab fúnibálla yó fursot nai. Bout asu lagedde, añár maar awaz fúnibálla, añár bafor awaz fúnibálla. Walakin hóbor óiye de salam diyaré yó juab fúni no farir, wala arot fúni no farir, wala hotá yó hoi no farir. وقد كانوا, añár fúañti táikkil, añár yót táikkil. Ya Allah. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Uf hoddá no hoitó hoddá óile, ó Allah, añára ki ki hoi zai, añár fuainde ki ki hoi zar. Maa bafor hók hondilla, hondilla kodor. Allaye keéngorí ador gorí hoódde tuáñre, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما, nozor zeças, وقل لهما قولا كريما. قولا جميلا mani cúndoijja hotá. قولا كريما mani maáttu taarif no tuas, bafottú taarif no tuas. Taarif sára tui cúndoijja hotá hoi za, en no hois de añár bafe añár loi cúndoijja hotá no hoó. Añí keéngorí hoiyum yián no hois. Óinna tor bútottu tui cúndoijja hotá hoi za, kúci lage de endilla hotá hoi za. Uggúa manúic jihádolla bair órar, nobiye hoódde hondilla, maa baf zeéñtte niki ziyada asé, ارجع إليهما, wafes yót firi za. وضحكهما, tarare háñca goi, zendilla niki hánai óre aiccós. ولا تنهرهما, nozor zeças. وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ikhwani, sogira kiyólla hoiyé de hoó, karon Allaye sogira hoiyé de, dudor fua táite, tuáñttu biyada fuain ókkol, zattú niki dudor fua asé, íbare keéngorí ador goró folla. Sogir, dudor fua, mati no zane, hoi no zane, buzai no zane, maye bafe keéngorí ador gorí zar, héngorí tuáñrare faillil de. Ya Allah. Etolla ó báiyain ól, Hozorot Ibrahim alaihissalam e dua magedde, dua uwá forai di félaiyo. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ó bái, honó zagat beraitó zaile, góror fuain suain beggún unen, fuaijja bóle añárálla ki aner sai táke, illa maa baf. Honó hadiya no sai, ó fut, tui sóiyi salamote aibi de, yián añálla buli kafi, yián añálla buli boro hadiya. Ya Allah. واخفض لهما جناح الذل. Zul mani ó báiyain ól, maar iyót zai, bafor iyót zai, beizzot óito hoódde Allaye. Zene ki maare bafore gurfar bútore izzot diye, beizzot no gore, Manúic íbare Allaye maincór matá matá izzot dibo. Ze niki honíkiye no deké dua góror mazé gurbar bútore maare bafore zolil gorér, manúic íbaye rasta rasta ze beizzot óibo, zolil óibo. Ya Allah. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah. Malaysia arekka muúmikká zai.